Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀой, подписчикаш. Иштта Нохчийчуьра дег юкъе маьждигехь ду вай. Таеш гӀала ю. Дег юкъахь Грозный гӀалехь. Иштта маьждиг ду Ахьмад-Хьаьжин цӀарах. Хазъелла лаьтташ. Иштта хӀара сад ю къегина. Хьозарчий ду. Хаза ду-кх гӀалахь тахана. Дала иштта паргӀато, хазалла кхин тӀе дебайойла, хазайойла. Яккхий зданеш, высоткаш хуьлуьйтийла вай кеста. Грозный молла хьалавуьйтуш ю. Иштта Дала тӀаьхье беркате йойла вай кӀентий.